Juju patturu turu, mui Tejang Chakma, Chakma Reporter-ot bekkunore welcome janang. Ecche olode 6 tarik September 2023. Thik ek bojor akkenni 6 tarik September 2022-ot Hollongi Airport Project-ot 156 Changma family jigune displace oyon, tara Special Investigation Cell, SIC sidu ekkan complaint file gocchon, jiyen SIC-e register gocche. Complaint-anot tara arop lageyonne, tara rehabilitation-otte sorkare je 27 crore 51 lakhs tenga jigun sanction gocche, se tengaun hoi ekko Changmai siun mari hedonnoi. Ei se complaint-an SIC-e register gocche 6 tarik September 2022-ot. FIR-an register gorana porenni 6 tarik September 2022-ottun dhuri ecche ek bojor olo. Te ecche story-an, se FIR-anor ei ek bojoro moddhe hi olo FIR-an register gorana porenni, ei seno bisoye ecche mui tomare janebatte ecchong. Hollongi Airport displaced victim-une je 156 families agon, jiune displace oyon, tarar FIR-an register gotte bahut hosto guri peyon. Finally, 6 tarik September 2022-ot SIC-e register gocche. FIR-an register gocche de SIC-e under section 120B, 406, 409, 420 Indian Penal Code-o under-e. IPC section-uno bade aro section 13(2) Prevention of Corruption Act, sibe under-e complaint-an SIC register gocche. Basically olode ei dharagun cheating aro fraud-o eje. 10 tarik March 2021-ottun dhuri victim-une Chakma Displaced Family Justice Demand Committee banner-e tara complaint-an file guribatte chesta gocchon project official-uno against-e, aro Chakma Rehabilitation and Resettlement Committee, CRRC-r biruddhe, jibe project administrator, mane deputy commissioner-e se organization-o banei di illegally. Siguno ugure tara arop lageyon, sigun olakke, siguno nangani olode Sadan Kusum Chakma, Paritosh Chakma, te Mizoramottun, te ekko author, Bijoy Ranjan Chakma, Sambasur Chakma, Dharma Chakma, aro bagi tara song somajje. Tara ugure victim-une arop lageyon complaint-anot je 27 crore 51 lakh tenga tara gotala gocchon guri, corruption gocchon. FIR-anor jiyen main ekkan Hollongi victim-une arop lageyon, siyen olode je tengaun taratte sorkare approve gocche, 27 crore 51 lakh tenga. Sigun olode as per LARR Act-o under-e se tengaun tara bank account-ot tara di pan, direct jigun victims agon, tara bank account-ot dibatte siyan lega age, hamakkai guri siyan de pore mandatorily. Ainanot LARR Act-ot siyan lega age hine tara standing asset jini tarar nuksan oye ba sini project-ko banebatte jade tarar hoti oye, ei sinir standing asset-or tengaun tara initially tara bank-o account-ode peyon, 156 displaced family-ye. February 2019-ot tara standing asset-or compensation peyon tara account-ot. Te ei siye tara jade siyot peyon, tara bapponne bagi je compensation pebak sorkare tarare dibo, siniyo tara bank account-ot de obo, hitte ainane siyan hoi, hamakkai guri account-ode, beneficiary account-ot de puribo. Ei siye tara leaders-unore bicches jiyon. Hintu Chakma Rehabilitation and Resettlement Committee-r je office bearer-un agon, tarare ek je behub baneyon. 15 tarik November 2019-ot tara ekkan resolution pass gocchon, jiyen 156 displaced victims-unottun tara sign-o loyon. Siyot tara likkonne, tara account-ot, CRRC account-ot siyon sorkare transfer guri dibo. Se porenni tara tengagun tara account-ot, CRRC account-ot somei sobai tara victim je 156 victims agon, tara siyottun bek victim-unore tara individual account-ot, tarar personal account-ot, bank account-ot sigun tarare de obo guri singiri siyot resolution-anot likkon. Jiyen noi tara victim-une bul bana jeyon. Ette besibak tara lega pora yo nw paron. Te singiri tara bulebatte siyen taratte easy oye. Te ultimately sejot do noi odon, tara bank, tara hoyon dibak guri. Te se porenni tara Deputy Commissioner-o sidu yo ekkan affidavit dalon noi. Jiyot tara DC-re janeyonne se tengagun, je tengagun CRRC account-ot somibogi sigun tara 156 family, je victims-un agon, tarare se, tara account-ot, personal account-ot sigun transfer guri debo guri singirit affidavit-anot tara DC-re janeyon. Hintu jekke 18 crore 20 lakh tenga tara CRCC account-ot sommegi sorkare transfer guri diye, tara ek poijeyo victim-uno account-ot tara dali no don, jiyen ainno onujai ijebe siyen hamakkai guri de pore, mandatory siyen. Ei siyen complaint-anot tara arop lageyonne, CRRC manuchchune se tengagun money laundering gocchon, sigun misappropriate gocchon, corruption oye, se tengagun tara mari hiyonne guri tara complaint-anot arop lageyon, jiyen SIC-e 6 tarik September 2022-ot register gocche. Te victim-une tara complaint-anot, FIR-anot main arop hi hi lageyon, ei siyen mui ama viewers-uno hoi dibar sem. Jekke sorkare tengagun CRRC account-ot 3 tarik February 2020-t transfer guri diye, 3 crore 12 lakh tenga money laundering gocchon. Se tengagun ikko North East Engineering and Construction Agency guri nange ikko organization-o through-ni transfer gocchon se agency-bo account-ot. Ta next day, mane 7 tarik February 2022-ot, tengagun sommoniyo ekdino pore. Ta victim-une arop lageyonne complaint-anot, FIR-anot. Se tengagun olode money laundering gocchon. Ta victim-une honne 156 je families agon, prottek family-ttun 2 lakh tenga guri 156, te se tengagun 3 crore 12 lakh tenga oigoi. E se tengagun se agency-bo through-ni tara laundering gocchon, siyan arop lageyon complaint-anot. Dega jai de tumi jodi calculate guri so, 2 lakh tenga into 156 golle oigoi de 3 crore 12 lakh tenga. To tara siyan convincing, siyan bicchej, siyan mane bicchej eje. 2 lakh tenga dor lole 156 family-ttun lole 3 crore 12 lakh tenga oigoi. Te siyan tara victim-une arop lageyon, money laundering gocchon guri ei agency-bo through-ni maddhome. Te tara aro complaint-anot honne se tengagun bile mane Sadan Kusum aro Poritojore laundered gocchon, siyon transfer gocchon. Hitte tara bile National Human Rights Commission-ot je case-an, jekke airport project-ko ebar oye, sekke tara se case-an sei don, e se charges tara singiri, tarare di peyon. Te victim-une aro honne, aro ekkan arop olode, allegation olode, 7 tarik February aro 29 tarik December 2020 moddhe CRRC-e 3 crore 72 lakh 50,000 tenga tara cash withdraw gocchon, singiri guri arop lageyon complaint-anot. Te complaint-anot tumi se detail, se tengaun hokke hokke withdraw gora oye, date hoite honna hanange withdraw gora oye, sen tumi screen-anot sei pariba. Victim-une jiyan tara complaint-ot don, 3 crore 72 lakhs 50,000, se detail iyegan tumi screen-anot sei pariba. Te tumi bekkune hobor po, Hollongi case-an Guwahati High Court-ot do soler. Te siyot CRRC manuchchune ba accused-une court-ot hoyonne ba accept gocchonne je fund-un tumi dela, se fund-un tara honorarium de oye guri hoyon volunteers-unore. Aro daily expenses meet guribatte, day to day expenses, siyan tara court-ot, siyan court-ore siyan hoyon noi. Hintu main jinis olode entire project DPR bot hono sanne amount ba volunteer-ore tenga dibatte, honorarium dibatte hono sanne hissu lega nei project-ot. Victim-une tara complaint-anot aro ekkan money laundering arop lageyonne, siyan olode Subhas Wari nange ekjono maddhome jiyan tara laundered gocchon 43 lakhs tenga. Se detail-an tumi screen-anot sei pariba, homole homole se transaction oye sini. Te aro complaint-anot arop lageyonne Ibu Padu nange, ta through-ni 30 lakh tenga launder oye guri arop lageyon. Se detail-an tumi screen-anot sei pariba. Se bara Badar Singh Swargiary, ta through-ni 25 lakh tenga arop lageyon. Te aro ekjon Tileswar Lohan guri, ta through-ni arop lageyonne 22 lakh tenga. Te hokke hokke Tileswar Lohano through-ni laundered oye se detail-an, transaction-an tumi screen-anot sei pariba. Rajen Chakma through-ni 16 lakhs, siyeno detail tumi screen-anot degor obo. Bijoy Chakma through-ni 6 lakh, Kalijoy Chakma through-ni 4 lakhs, Kripa Sindhu Chakma through-ni 3 lakh, Sanjeev Chakma through-ni 2 lakh, Ranoj Pegu through-ni 2 lakh, Di Duam Basumatary soronni 2 lakh. Te victim-une honne tara gorani banei dibatte, in fact, bana victim-une hon, bana 3 crore-o bidire tara banei don. Se detail-ano tara complaint-anot don, siyan tumi iyot sei pariba. Homole homole hittey construction materials hinibatte tara horoj gocchon, se detail-an victim-une provide gocchon. Victim-uno ijebe CRRC manuchchune construction-otte bana 3 crore 7 lakh 72 hajar tenga horoj gocchon victim-unotte gorani banei dibatte. Se goranir hono quality tara maintain guri nw paron. Hintu se jagat aro ekkan tara arop lageyonne, je manuccho CRRC-r president, te ekkan sigon sagon dogan dido, te hingiri hotat guri biret ekkan rajmahalo dokke ekkan te gor baneye. Te se tenga te hudu peyegoi? Siyan ekkan tara unknown complaint-anot. Te tumi screen-anot degor obol se goran, tumi ennoi hole 40-50 lakh tenga lakke bole goran banebatte. Te tara victim-une honne je manuchor income ekkan sigon sagon ekkan dogan sale do, te hotat guri huttun lottery peyegoi, te toman gor. Te ikkunu je complaint-an register ona porenni ecche ole 1 bojor olo, te ikkunu complaint-anor status hi, ei siyen mui viewers-uno benefit-otte hobar sem. Complaint-an thige register oye, se complaint-an register guribar jadeyo prai bahut maj lakke, bahut tara adi peyon, hosto hebeyon. Ei entire scam-anor, Hollongi scam-anor je accused-un agon, tara ole ekkebare powerful, tarar tenga poije bol age. Te aro ekkan olode jehetu iyot scandal-anot CRRC manuchun bad dinei aro je officials involved agon, siye je Changma jigun accused agon, tara mane ekkan, tara ekkan protection padon. Hittey official-une no san tara dhora puri dak, te tara dhora no puron pa guri je Changma accused agon, CRRC manuchun agon, jigun victim-une, jiguno ugure arop lageyon, se tarare protect gora or. Te 1 bojoro moddhe FIR-anot jiyen main issue elo, jiyen enquiry guribatte Hollongi victim-une SIC sidu jeyon tara complaint-ano maddhome. Hintu 1 bojoro moddhe SIC-e siyen jiyen main issue, main issue-an olode as per LARR Act-o under-e siyen tara tengaun hamakkai guri tara bank account-ot de pore. Siyen tara no don. Ei siyen olode main primary allegation-an. Hintu SIC-e 1 bojor oi jana poreyo se main iyegan investigation hono no gore. Jiyen tara complaint-anot main operative para obode lega age je project-o tengagun tara bank account-ot de pore, siyen as per LARR Act-o under-e mandatorily siyen de pore, siyen no don. Ei siye tara baddo oinei gelle 7 tarik September-ot victim-une Governor-o sidu, Chief Minister, Chief Secretary, DGP, aro SIC-r je SP bo age, tara sidu memorandum aro submit gocchonnoi. Ei se issue-an highlight gurinei je tarar je main issue elo, siyen SIC-e jibe investigation gocche, jiune investigation-an gocchon FIR-an register gorana porenni. Se main issue-an je tara investigate no goron, ei siyen ikkunu Governor, CM aro je hulung DGP tara sidu nuo guri ekkan memorandum donnoi, siyen highlight gurinei. Memorandum-ani victim-une aro balokkani aspect annon, jini toronni SIC-e accused-unore clean chit dibar seye ba tarare protection dibatte seye, se issue-aniyo highlight gocchon. For example, 18 crore 20 lakh tengar je gorani banebar contract dibatte sorkare je ekkan expression of interest issue gocche, sen hotat guri jiyen cancel, unilaterally jiyen cancel gurinei CRRC re gorani banebatte without tender tarare se award-tan de oye, siyen SIC e justify gocche, siyen ekkan highlight gocchon. Se bara CRRC manuchchune je DPR-anor je specification elo, siyen tara ijebe tara bodoliyon, goro structure ok ba aro bibhinno specification age, sini tara ijebe tara bodoliyon without approval, sorkarottun hono approval no lon. Ei siyeno SIC e justify gocche. SIC e hoyede CRRC e siyen good faith-ot gocche guri singiri guri justify guribar seye. Se bara victim-une tara memorandum-anot 7 crore 20 lakh tenga je project site-ot jaga anero siyen clear guribatte administration-e jiyen horoj gocche, SIC e hotte Prime Minister Modi sidu jebo bilinei se ajai siyen Se jagagan clear guribatte 7 crore 20 lakh tenga, hono 1-2 lakh tenga noi, 7 crore 20 lakh tenga tara siyan just, iye, se jarani clear guribatte, gachchani clear guribatte tara horoj gocchon. Te jiyen Prime Minister Modi thik age jebar hoda elo, hintu te Itanagarot jebar hoda elo, te hono project site-ot visit guribar hono hoda no elo, siyen already record-ot age. Hintu 7 crore 20 lakh tenga administration-e bana siyen PM-e jebo bilinei, se ajai tara 7 crore 20 lakh tenga horoj gocchon, jiyen check guri para no jai, hintu siyen SIC-e justify gorer. Ei ek bojoro moddhe FIR-an register ona porenni status olode siyen. Victim-une bahut hosto guri padon justice pebatte. Tara je fight guri guri etton, tara loge jigune somar no dedon ba tarare support no gurileyo, tara je tara determine oinei, tarar je onney oye, ei siyen tara niyai pebatte tara fight guri etton. Diri oi, hintu sejot je justice pa jai. Tara justice pebak guri se ajan ragenei ecche ei report-tan mui iyot sej gurim, te bekkunore aro ekkola juju aro patturu turu.